selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda tetap kita ngataken bujur man Tuhan, banci kita memasuki Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Jadi i bas kami mpeseh renungen enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina perukurenta, kengasupenta i bas ngaloken Kata Dibata, guna banci sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami, Bapa, bereken kengasupen, bereken hikmat sorgawi si ngajari kami, gelah banci kami ngaloken ras nehken katandu, payo pengangkan kami ras pendalinken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, iogeken kami erpalasken kitab Yohanes pasal 21, ayat 1 seh ku bas ayat 7 si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Bagenda katana. Kenca si ndai icidahken Yesus ka diriNa sekali nari man ajar-ajarNa i Dano Tiberias, bagenda me turi-turinna. Asum pulung Simon Petrus, Tomas si igelari Kembar, Natanael anak kuta Kana i daerah Galilea, ras anak-anak Sebedeus bage pe dua kalak nari ajar-ajar Yesus si deban. Nina Simon Petrus man teman-temanna e, "Ateku lawes njala nurung." Ngaloi teman-temanna e, "Kami pe ikut." E maka berkat kalak e, inangkihina sada perahu, tapi i bas berngi si ndai sada nurung pe la idatna. Terang kenca wari tedis Yesus i tepi dano, tapi la Ia itandai ajar-ajar e. Iperkuanken Yesus ajar-ajarNa e nina, "O senina, lit nge idatndu nurung?" Erjabap kalak ndai, "Lang, sada pe la lit." E maka nina Yesus man kalak e, "Amburken jalandu kempak kemuhen perahu e, tentu rulih kam." Iamburken kalak ndai jalana, jenari lanai ia ngasup ngerintaksa, sebab melala kal nurung i bas. Nina ajar-ajar si ikelengi Yesus man Petrus, "Tuhan kap si ngerana man banta e." Kenca ibegi Simon Petrus maka Tuhan kap si tedis i tepi dano e, ipakena jubahna, sebab ndai enggo itangtangina, jenari lompat ia ku lau. Cibarenda pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari Minggu enda kekelengen kami si menjadi tema si ipeseh man banta emkapen rulih i bas pendahin. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, i bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, adina kita ngerana soal ekonomi jemaat, uga maka banci mejingkat, enda identik dengan pekerjaan dan usaha. Labo banci meningkat ekonomi e adi labo lit usaha ntah pe lit pendahin si banci silakoken kita gelah ekonomi e semakin meningkat ntah pe semakin baik adanya i bas penghasilenna. Jadi adi ngerana kita soal erdahin, kerina kita nggeluh i bas doni enda, kita bekerja pasti lit tujunna ada hasil. Hasil e tentuna dibarengi dengan usaha si ilakoken kita. Kerina kita nggeluh i bas doni enda lit pendahinta. Jadi setiap pendahin e dibarengi dengan usaha dan kerja keras si harus lit i bas kita, gelah ulih daripada pendahin ras usaha, termasuk kerja kerasta enda pe, lit min hasil daripada kai si ilakoken kita e. Apalagi hasil e tentuna bagi harapenta, hasil e tentuna bagi sura-suranta. Enda kerina butuh perencanaan, butuh kerja keras, butuh pendahin e tanggung jawab ras keseriusen i bas ndahikenca. Tapi kekelengen kami i bas wari Minggu enda, i bas kita bengket ku bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, bage pe arah tema uga kita rulih i bas pendahinta enda, mungkin ipersingeti kita tole enda arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Adi sipepayo i bas Kitap Yohanes pasal 21, khususna ayat 1 seh ku bas ayat 7. Teridah i jenda uga kesempaten si ipakeken Yesus guna ncidahken diriNa i Dano Tiberias. I bas Ia ncidahken diriNa enda, si pertama lebe siidah, uga i bas tepi Dano Tiberias enda, Yesus menunjukkan kehadirenNa i bas Ia njumpai ajar-ajar sangana beraktivitas erdahin sebagai nelayan i bas ia ndahiken dahinna si tep-tep wari. Ajar-ajar si ijumpai Yesus enda, bagi semalna ia erdahin, emkapen sebagai nelayan, tentuna idahikenna dahin e, ras pe i bas ia ndahiken dahinna sebagai nelayan, labo enda bagi biasana rulih lalap. Amin pe profesina sebagai nelayan, lit kang kepeken kegagalan si ijumpai ajar-ajar. Artina kekelengen kami kerina, mapan pe kita i bas pendahinta e, i je pe profesinta i bas kita ndahiken bidangta i bas kita erdahin, la tertutup kemungkinen kita menjumpai kegagalan dan kegagalan lagi i bas kita ndahiken dahinta. Enda nuduhkenca sehebat apapun manusia, uga jagona pe kita memanage segala pekerjaan kita, kita butuh anugerah dan berkat yang Tuhan berikan untuk bisa kita jalankan profesi kita i bas kita erdahin e. Enda banci siidah uga ajar-ajar Yesus i bas perikopta enda si ituriken i bas ayat 2 enda mulai ketika ajar-ajar Yesus pulung i bas ia ndahiken dahinna sebagai nelayan. Tapi ketika mereka bekerja, la bagi biasana. Seh maka kai pe la lit ulihna. I bas la rulih e, sebab semal kal ia erdahin sebagai nelayan, pasti sada hal lebe kekecewaan pasti mereka akan dapatkan. La bagi biasana. Kecewa, bahkan kegagalan e erbahanca ajar-ajar Yesus enda merasa sedih dan mungkin putus asa. Engkai maka bage? Sebab kegeluhenna si tep-tep wari, mereka menggantungkan hidupnya untuk memperoleh kebutuhan pokok dari pendahinna e sebagai nelayan e. E mbelin kal ketergantungan geluhna ku je. Sementara hasilna kai? Kai pe la lit. Bagi ituriken i bas ayat 3 i bas perikopta enda. Ayat 3 ras ayat 4 nurikenca bahwa ketika ajar-ajar lawes ndahiken dahinna, nangkap nurung, tapi ulihna sada pe la lit dat. Tentu dari hal enda me kekecewaan itu timbul di dalam diri ajar-ajar. I bas kekecewaan enda, Yesus tampil berdiri di tepi pantai e, i tepi danau e, lako banci enda mbereken solusi i bas kekecewaan ajar-ajar, seh makana i bas Ia jumpa ras ajar-ajar e, kai si ikataken Yesus, "Amburken jalandu kempak kemuhen perahu e, tentu rulih kam." Enda perintah daripada Yesus man ajar-ajar i bas ayat 6. Ajar-ajar si megi berita e, tanpa mengenal Yesus, ikutkenna dengan rasa kecewa kai si iperintahken Yesus man bana. Tapi erkite-kiteken ajar-ajar enda la nandai Yesus, erkiteken belinen kekecewaan si lit i bas dirina, lanai ia erpenandan kerna sora Yesus, lanai erpenandan mata kiniteken ras pe mata jasmanina ngenehen kehadiren Yesus ras ia i bas paksa si e. Tapi i bas ia patuh ngikutken kai si iperintahken Yesus, tentuna i bas ayat 7 teridah i jenda, kalak si patuh ngikutken Yesus teridah ulih daripada kepatuhenna e, rulih ia i bas njala rikutken si iperintahken Yesus man bana. kekelengen kami, kita kerina pe. Megati kita tertutup mata rohani kita, tertutup mata jasmani kita, tertutup pemeginta, tertutup perasaan pekata, nandangi kai pe si isuruh Dibata man banta, erkite-kiteken kita terlalu fokus terhadap kegagalan dan kegagalan si pernah sialami. Kegagalan pendahin, la lit ulihna pendahinta, megati lanai kita peka terhadap janji Tuhan si pernah sibegi i bas kegeluhenta. Lanai ertedeh ate kita nandangi kai si idilo Tuhan nandangi kita. "Marilah kam kerina si latih dingen beraten," nina. Lanai kita peka, lanai ertedeh ate kita nandangi pendilo Dibata. Tapi erpalasken perikopta enda, ternyata kegagalan ajar-ajar la erbahanca ia tertutup kesempatan untuk tidak menerima berkat dan janji Tuhan. Tapi ketika ajar-ajar enda amin dirulung duka dan kecewa terhadap ulih pendahinna e la bagi biasana, tapi lit denga relung hatinya si paling bages lako banci terbuka untuk patuh nandangi perintah Yesus man bana. Hasilna kai? I bas ayat 7 teridah, ajar-ajar si ikelengi Yesus enda tersentak dan tertegun kembali dalam keberadaannya bahwa mereka sedang bersama Yesus i bas ia ngaloken ulih daripada hasil jala si iperintahken Yesus si harus idalankenna. Jadi arah kata enda teridah man banta, kalak si nggit erdahin, kalak si nggit berusaha, lit denga nge enda pintu kesempatan untuk ngaloken ulih daripada pendahin si ilakokenna. Adi siidah Rut pasal 2 ayat 1 seh 7 pe, i jenda nurikensa uga kisah Rut berjumpa dengan Boas. Ketika Rut enda memiliki rasa tanggung jawab man bibina Naomi, ia erdahin, la ia mela, la ia ragu ndahiken dahin e. Tapi dengan ketulusan yang dia miliki, dia bekerja, Tuhan membukakan kesempatan, membukakan perukuren Boas untuk mereken pendahin man bana. Enda me ulih pendahin daripada si ilakoken Rut man Naomi. Jadina i bas kita nggeluh pe, sukat-sukat kalak si erdahin e, emkapen ketulusen ras kinibujuren. E maka Paulus pe ngatakensa i bas kitab Epesus pasal 4, khususna ayat 28 bagian B, kalak si erdahin alu mehuli guna ndarami keperlun geluhna, la banci lang icukupken Tuhan. E maka kita pe, i bas wari Minggu enda, arah Kata Dibata si ialoken kita enda, man banta kita kerina, disadarkan kita, diingatkan kita, seri ras ajar-ajar Yesus ndai, amin pe pernah kita bertemu dengan kegagalan, Tuhan ada bersama kita dalam kegagalan kita. Tuhan ada bersama kita untuk memberikan peluang lagi, lako banci kita ngaloken pintu untuk menerima ulih i bas pendahinta e. Jadi adi sekali nge gagal, ula mis menyerah. Adi dua kali nge kita gagal, ula mis kita enda la erkiniteken man Tuhan. Tiga kali gagal, empat kali kesempatan bisa kita terima dalam penyertaan Tuhan dan kebaikenNa si mereken ulih i bas pendahinta. Buen ulih kesetianta man Tuhan sialoken dibandingkan dengan kegagalan demi kegagalan si banci ijumpai kita i bas kita erdahin. Setia man Tuhan, tek man Dibata, begiken kataNa, enda erbahanca kita ndatken kesempaten rulih i bas pendahinta. Yang penting i bas erdahin e, bujur i bas kita ngelakokenca, tulus i bas kita erdahin e, ras pe i bas ketulusen ras kiniteken, la banci lang sialoken nge ulih kinitutusen kesetianta man Dibata arah ulih pendahin si ilakoken kita. Adi gagal sekali dua kali itu biasa, tapi kegagalan itu tidak membuat kita hilang kesempatan untuk memperoleh kebutuhan pokok si enggo siapken Tuhan man banta. Carilah Tuhan selagi Tuhan masih berkenan, guna banci sijumpai, baik i bas pendahinta, kegeluhenta, bahkan di dalam kegagalan i bas pendahin. Sebab i bas kerina kecibal kegeluhenta, Tuhan tetap si nemani kita segedang-gedang wari. Pas bagi ajar-ajar ndai, ia erdahin, Ia ka enda menyaksiken uga Dibata tetap erdahin i bas ia. Kita pe bage i bas kegeluhenta. Erdahin ka kita, sidahiken ka bagi semalna, kita erdahin i bas kita nggeluh i bas doni enda, tapi i bas pendahinta e, arah pendahinta e, kita tetap nyaksiken kerna kiniulin Tuhan si nemani kita. Selamat beraktivitas, selamat bekerja man banta kerina. Tuhan si ncukupken keperlunta, Tuhan si masu-masu pendahinta, gelah i bas kita erdahin ras berusaha, lit ulih si ialoken kita i bas pemere Dibata man banta kerina. Tuhan Dibata si masu-masu kita, ras kita ertoto. Ajari kami tetap setia ras tekun i bas erdahin, Tuhan. Sebab kalak si setia nandangi Kam, setia i bas pengarapen ras kiniteken, la banci lang ndatken ulih i bas kerina pendahin kami. Ajari kami bujur i bas erdahin e, Tuhan, gelah kami pe naksiken kiniulinNdu ras pasu-pasuNdu i bas kami erdahin i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. Endam pengarapen ras pertoton kami, reh kami ku Kam arah Yesus Tuhan kami. Amen.